Баграт Шьынқәба, Ахра иалиааз. Ажәҩан иаҵәа иалакнаҳа, ус иакушәа џьара мчык, храк агәаҿы амахә раҳа иаҿагылоуп ҵла хәыҷык. Ишԥаҿиааи ахаҳә кәампа, иназгазеи уаҟа абри? Зыҭра зҳауаз ашьха уарба иаҿыҵшәазар ҟамлари? Зегьы иџьаршьоит уи злагылоу, ахаҳә дацла иеиҟәыҷҷо, иаҳа-иаҳа ирҵауло иалнацәцәаауеит уи злачо. Ашьанҵара, ахаҳәцәцара, алу еиԥш аԥҭа наҿачу, уи аҵла хәыҷы амацара қәԥароуп, хыхьчароуп изҿу. Аԥша нкылҟьо уашьха тәыла, наанытә аџьқәа нхыжәжәо, уи аҽахьчоит аҳәаҭыхла, ахра аҽадкыл агәы мшәо. Аԥсаҳара гәыдымӡала иҵыҩр ашәыб ианаго, иҟоуп аҵла ишыҟац ала амчи алшареи рыгәра го. Иазҵаатәума уи злабӷамлаз, ма изламгьежьыз аблахаҵ? Ахра гәамоуп, ахра иалиааз, ахра иаласоуп адац.